Kamusta kayo lata na kayo ay kakadwa ay igurot sinan lubong ay makaawat sina ay kali ket sina kay warwarasan tapos ng lubong anay ket si Apo Diyos di mawada yawada enday tako duan labi ket naitaw kasi na manadal tako si kalkalin Apo Diyos tan siya'y pigsat ako ay na espirituan yamot ako ay si Apo Diyos at anggay di kang runan ay bumadang si panagbibiag takos ng lubong anay karkaro sindanan na papaspasamak sinan maududi ay ag-agaw nan nainlubungan ay nay nan nainlubungan ay biyag wano panagbibiag di pugaw sinan lubong at wada din tsimpo ay gibusan en Kristudi. At nga madwani may datako di kinadakes di Antichrist ay manubla sinan intirus ng lubong. At dahil man saksaknap sin intiro sinan sangalubungan, sin gobyerno, sin amin ay ahinsya, at wada may ilat ako din amagan di Antichrist. Ngamwada mat abo din amagan Apo Diyos lata, sin panagbiag danin ipugaw ay pinili na, yadin mamatin si siya. At sidita ko payabo. Dahil ko ay makunkuna ay namati ay nang awat en Kristo ay tunay ay nairelasyon en siya. At silita ko pa'y manbiag tanamuta ko ay tetetiwa si Apo Diyos, tetetiwa si Hesus Kristo, tetetiwa din Espiritu Santo ya din na ay Ebanghelyo ay nay. At adita ko kuman maupay sindanan mamamag sinanlubong ay nay tan amot ako at ay dandani din panakarapture tako ya dandani din doy umalian en apot ako ay Jesucristo sinan dagaay nay tamanturay si siya si sa libo ay tawan ket dana di kailangan tako ay mawatan si panagbiag tan say turturungan ng lubong anay say turturungan di panagbiag tako. So nga habang ay manbibiyag takos na, kabayatan na ay manbibiyag takos ng lubong ay nay, wano ng daga ay nay, ilaan tako ay din pagayatan ang Diyos ay nay, at siya di unudan tako, siya'y ibiyag tako, nga na si Maudi ay kawada takos ng rabaw di daga ay nay. At si Apo Diyos lang tani mang papigsa anday tako, at aduman da din challenges si biyag tako duani sa ay challenge si biyag kat din na ay sangsangwon tako ay crisis sinanlubong at adu da din maawanan sinda din ublang at adu di magmaga di kasapulan da si material ay banag iya da din saksakit ay waday manupublang ya din panang butbutang di lubong si ipugaw sina Edwani. Kaya may panggap singang kanan da ay virus ay nay. No adalan da ko ay nalain din kakamanda di mailat ako at ay no talaga ay man dawat kan Apo Diyos si wisdom na may ilat ako ay talaga ay danaket o ay pangagagyat di enemy si ipugaw sinanlubong. Kan mailat ako met adu da din may bagbagay ano ka positive nga mintuno siya ni nan recover namat ay magapay din na riknada sina iduma iso nga kayat nga sawan ay baken kakaagyat unay udwani din ay maibagbaga kan man recover da ay magaet di inyat da white nan kulong da na quarantine da yan nan recover da met at adu de recovery no ilan tako sindo media. At ado din recovery ngam di may bagbaga gamin da din matmatay ket adito ko pa'y sigurado nga rot sili. No da din matmatay adoy ket tunay ay natidas dita na nadumatanan di news ay may bagbaga ay ura da din natay si udong may sakit ket in bagada ay sili natayanda. Ngam day tako no maadal tako di mailat ako ay tapin din panang ipaprocess satanas sin kananay panagturay nas ng lubong ay panagturay din dragon ya din dooy Antichrist ay doy ipugaw
iya din false prophet na. Ket sana din inot ay iyat da. Inuton da na, ingana si makontrol da ng lubong di Canada. Ket edwa ni balang waday Holy Spirit man pa'y sinanrabaw di dagay manubobla para sin panakaikasaban din Ebanghelyon ang Kristo ay ayos saat anggay power, Apo Diyos ay mangisalakan si pugaw. Isu nga sadit di istenta ko. Istenta ko ut ngan biyag ta ko ay na espirituan. Tan one day, siya di kamamayatan, ay tunay ay biyag ay ma-enjoy ta ko. Tan danangarod, mapaspasamak sinanlubong, et baken ka i-enjoy. Isu nga, umalit ako ang Kristo. Ta si Kriston to di manturay sinawon, umalis siya mang rapture sin mamatin si siya. At sali di ka sisigadan ay dapat ay mapadas wano ma-eksperyensya din ipugaw ay mamati en sisya. At nay kasin laydak ay itudo wano ipailas na din kina Diyos an Apo Diyos ay si Diyos mang sumbat si kararag iso nga di isa ay adalan takos na din tuyat di mang kararag. Iso nga sinabal palabas, initduk ang dayta ko ay namang kararag tako, madngat ako kumadin sungbat Apo Diyos ay din iyat Apo Diyos ay mantimat ang dayta ko. At adalan tako di, tap ngayon di kasa di panagkararag tako, karkaro ay pumipigsa. Karkaro ay mapadas tako din talaga ay kararag ay masungbatan ay kararag. Bakanat din kararag anggay ay magay sungbat na. Di tunay ay kararag, ket sumbatan Apo Diyos, san si Apo Diyos mang sumbat si kararag. Siya'y isa ay kina Diyos ang Diyos, ay mang sumbat si kararag di pugaw, ay mamatin si siya. So nga patiin daw kuman si siya, ay Diyos ay mang sumbat si kararag. Et naay, pailak ang dayta kuna. Lucas chapter 18 verse 1, naging ganal ti verse 8. Ibasak singgan karay. Pagdadaten Jesus, sin papasulot na din pangarig ay nay. Tasay dunan dayda. Kananas na. Ay man kararagda kuma si kanayon ya adidan sumadsadot kananas di. Kanana wada di huwis sin esay ili ay adi pulos umagyat en Diyos. Iya laslasuyo na abo din gagait na ay ipugaw. Wada abo di nalasang wano balo sin ili ay sana ay umay en sisya ay manpakpakaasi sin kalintegana ay mangmangwani. Bumadang kapaabo, taadi umabak din kaibaw ko. Kanada, nabayag ay adiin kaskason din huwis. Ngam sin naudi, kanana sin namnam na. Adiak kayman umagyat en Diyos, yalaslasuyek abo din ibak ay ipugaw. Ngam gapu sin panisdisturbuan di balo ay nay ensaken ulay idawat ko en sisya din kedawena tan intuot mo maumaak sin umali-aliana kanada. Pag ipaanungos en Jesus namnaman nyo na mo binadangan din lawa ay huwis din balo ay doy, adi pa'y masepsep ay badangan Diyos din ipugaw ay pinili na ay manad-adawag en sisya si inagaw yan nilabi. Ay taktak na aya din badang na maga dedan kanan apota ko Isu Kristo mo adiet idawat na ay dagos din kusto endayda. Ngem ulay mo siya di at atik samet dinapasnet di pamatidaan saken
mo umaliak kasin saken ay anak di ipugaw. Kananasti. So mailat akos na, din umuna ay gapunay nitdon en apot ako ay Sukristo, dinay ay pangarig, ket tasay itduana din papasulot na ay man kararag, sin verse 1, ta adidan sumadsadot ay man kararag, tamang kararag day kanayon. So, di nga rod ponging sina, sinsina ay parable, ket itdon na naputa ko ay Sukristos na din panagkararag, di ipugaw ay mamati in Diyos. Ay kanayon da kumay man kararag, adidan sumadsadot. Iso nga kanak sina, ay ditduk sina si Diyos mangsungbat si kararag. Amon apot ako day Hesus Kristo ay si Ama ay Diyos, ket manang sungbat si kararag. Iso nga, isay inititduna, sin pasurot na ket din iyat di man kararag en Ama, babaen sinagan na, babaen en sisya. So, dana di maadal takos na ay parable. Edwani at adu din man karkararag, sin pagkasapulan na man karkararag si sitwasyon na, man karkararag tamaagasan da, man naduma-duma din idaw-dawat takos ng lubong ay nay. Ngam di isa ay dapat ay maadal tako into ayan di iyat di man kararag en Diyos. Ay masungbatan tan mo si Apo Diyos pay ay pankarkararagan tako at bakan question, bakan takon kanan ay mandua-dua tako ay si Diyos, bakit man sungbat si kararag? Amon tako ay talagay si Diyos mangsungbat si kararag. At adun di sinungsungbatan na iso nga, no apay bagbagat ako ay si Diyos mangsungbat si kararag, no ilang takos ng Biblia, Old and New Testament, at adun ng kararag ng Apo Diyos at sinungsungbatan na din kararag, da din iway mamatin si siya. Ay umasag-en dan si siya babaan si pamati. Ket baken anggay din da din wadas ng Biblia kat adumat na din testimonyo. Di ipugaw sinan intiros ng lubong ayat adu din ng kararag at kananday sinungbatan Apo Diyos di kararag na. So baken nga rod question. Enday takudi ay si Diyos bakit man sungbat si kararag, mangsungbat si kararag tan si siya kat persona si siya. Waday riknana ay maasi, waday ayat na. Waday pandengena sin kararag takon si siya. Isu nga si Dios ay very powerful. Ket isa ayam amagana din mang sungbat si kararag. Di man kararag en si siya ay way pamati na. So, adita kong question na ran, mang sungbat ba si Apo Dios? Di bagakanda kayo si Dios mang sungbat si kararag. Isaak ay pugaw, ay nakapadpada siya at adu ay sinungbatan Apo Diyos ay kararag si panagbiag ko. Ket amok ay si Apo Diyos ingana duani mangsungsungbat pa lang si kararag dading tetiwa ay amuda di man kararag en si siya. Ket naay nga rod ay pailak din udom ay kailangan tako ay mauwatan. At istoryas na ay inistorya na naputa ko ay Sukristo ay pangarig na idihwis sina. Huwis ay adi magyat ang Apo Diyos, adi namat abo respetoon di gait na ipugaw, at natangsit na ay huwis. At wada abo nan balo ay nay, ay kanayon ay umay, sin huwis ay nay, dawato na, ay badangam kud pay abo saken kananasti. Badangam kud pay abo saken sinan kaibaw ko ta baken mangabak din kaibaw ko no diket di mangabak ak kumasin sinan kalintagak ay nay kananan balo at sindamo adi pinagan anon din huwis tan magangarod di gyat nan Apo Dios magay respeto nas gait na ipugaw ngem adi sin mardeng din babae ay nay sigundi istorya adi sin mardeng nan balo ay nay
ay inin mo sin huwis, sigon sin parable na po ko ay Kristo ay nay. So, in malimot lang di tsimpo, ay kanan din huwis sinamnam na. Uray no adak umagyatan na po Diyos, yan adak abu padayawan di gait ko ipugaw, ngem bakaat nan balo ay nayet, disturbo na sakan, sin umali-aliana, iso nga idawat kumanlangan din kalintagana. So, inamag na din nga ron, tinulungan na din balo ay doy. Asiit kanan aputa ko ay Kristo sin verse 7 ya verse 8. Ilaan nyo di. Kanana, no din huwis ay doy. Ket binadanga na din babae. Wano din balo ay doy. Kanana, adipay masepsep ay badangan Diyos. Din ipugaw ay pinili na ay manadadawag ang sisiya si inagaw yanilabi. Ay taktake na aya din badang na. Sumailat akos di, ay it doon ang aputa ko ay Kristus di, ipapaila na din kina Diyos ang ama na ay Diyos. Ay no din huwis ay do'y managdakdakas. Wala din nadnagak ay nangi ititusin ka manana at kananda, mayari ka no din huwis ang apo Diyos. Ay inkan disturbuan kay dawat na din kasapulam. Bakan si doy di puntos en apota ko ay Kristus nata din huwis nga rod at managdakdakas, bakan kaman si Apo Diyos. Nalanggong na ihuwis, wano magay padayawa na ipugaw, iso nga bakan en maipada si siya en Diyos. At bakan tako abon kanan ay mantaw-taulit ako na Apo Diyos ta disturbon tako siya ta idawat na din daw-dawatan tako, bakan si doy di puntos sina. Dadi ay panaka-display na nay parable, bakan siya di ditatiway lay din na nay kalian. Iso nga bakan takon reribukan si Apo Diyos, di kanan tako, ta sa idawat na din kasapulan tako, bakan si doy. Adi tako matabon kanan ay si Apo Diyos, kaman din huwis, kan din huwis nga rod, adi umugyat din Apo Diyos. Magay padayawa na ipugaw. Dilay din ang Apo tako ay Kristo ay ipakaawat ang tako ay mamating sisiyang. Pati ang tao kuma si Apo Diyos ay naiduma. Sin huwis ay doy, din huwis managdakdakas ngam gapo sin panag tao-taulin din bago ay doy, binalangan din huwis. Ket no sali din managdakdakas ay huwis, wano natangsit ay huwis, na idipuntos, si Apo Diyos ngay ay naimbag, ay managayat, ay ama. Bakan aya, dagdaguso na ay tulungan din man kararag en sisiya, ay pinili na, ay man adawag en sisiya, si aldaw, yalabi. Si doy dilay din en aputa kay Hesus Kristo ay maawatan takupay ay kina Diyos en Diyos. Bakan pa'y natangsit si Apo Diyos. Si Apo Diyos na imbag pa'y ay huwis, wano na imbag pa'y ay ukum. Ket no din managdakdakas, ket amunay tumulong. Sin man kedawon si siya man taulin si siya di masep-sep. Karkaros Diyos ay nay, ay aman en aputa ko ay Kristo, ay bumadang sin ipugaw ay mangkarkararag. Dilaydek ay pailabos na ilan tako kuma si Apo Diyos ay napnuan si ayat. Bakan tako ipada si siya sin huwis. Ngano ilan tako di pugaw sinan lubong ay dadin amas nan lubong. Wadamat lang din panagisursurun aputa ko ay Kristo no da kayo ay amas nan lubong. Ket managdakdakas kayo. Numan kedaw aya di anak yu si tinapay, idawtan nyo aya si bato. Numan kedaw si ikan, idawtan nyo aya si uwag. Gananas di. Da kayo managdakdakas kayo ngam amuyo di mangidawat. Si mayat sin anak yu. Di karkarkaros amayod sa dilangit. Ay mayat ay ama. Bakan ayan karkaro ay dawtana. Din anak na si mayat. Di ay mangkudkudaw ensis iya. Kanan ang aputa ko Hesus Kristo, bakan ayan si amayo sa dilangit. Ket mas may mayat ngunda kayo. Kananas di.
Isu nga dilay den ang aputa ko matlang ay Hesus Kristo ay pailas na no din huwis ay doy ay tinautaulin din balo kat binadangan na din balo masupsup wano karo si Apo Diyos. Isu nga umalik kuman day tako di panang amo na Apo Diyos si Apo Diyos na imbagay ama managayat pay ay ama talagay lay dun ay bumadang lay na ay dengan yasong batan dadin dawat tayo ko kararag tako sadi kumadi panang ilat ako ang Apo Diyos at adududan din makararag no mamingsan ang Apo Diyos ay di panakamudan Apo Diyos na imot si Apo Diyos narigat ay matignay si Apo Diyos narigat ay mankuti si Apo Diyos ket dadi ay panang adal tako no panang amut ako wano kananumnum tako ay sadi di kinadyos ang Apo Diyos dakdaked ay hindrance si panaggaraw ang Apo Diyos anday tako gapusing kaman na day panagnumnumnum isu nga baliwan tako di panang approach tako ang Apo Diyos bakan tako approachan si Apo Diyos ay kaman din huwis ay doy ay adina mo'y umagiyat ang Apo Diyos bakan si doy di panang ilat ako kuman amat ako ay Diyos ilan takos Apo Diyos ay nakaridi ay bumadang enday tako ay anak na mailat ako mat din parable aben din prodigal son ay doy sinanmat lang Bible ay din prodigal son at kinmaan ng amana nga mailat ako din amana ay doy at susudan amana ay mantauli ta idaw tana badua na numan mantauli din anak na ay doy at di nakanumnum din anak na doy prodigal son at nang taulin amana mailat ako dilayad en Apo Diyos ay sada di picture en amata ko ay Diyos din aman di prodigal son ay doy at mailat ako ay naila na palang sin adawi din anak na ay doy ay sumasaa at inabat na at inarakop na at insaan na sin na kan karan din anak sindamo ure no nga naibagan ang tatang ko ibagak ang sisiya nan basolak ang sisiya man tauliak at lawlawanan biyag ko kanana singkin maanak ang amak lawlawa at dinantong palak iso nga no picture ko man din manlisin Apo Diyos no suminan Apo Diyos no din kananda ay man backslide ay kananda ket sa din lumawlaway biyag di ka kamanda da ipugaw iso nga no makanumnum da ket man tauli da si Ama ay Diyos ket nakaride mang arakop anday da ket kaman na di si amata ko iso nga picturen ta ko kuman si Apo Diyos ay mangsungbat si kararag baken naimot si Apo Diyos na ayat ngamintoy iyat na ngarod no kaman na sas Apo Diyos mabalin ay kanan nyo bunsaken apay ngarod nga adoy kararag ko yan adi na sungsungbatan apay ngarod nga adu da din ipugaw ay kakasiyan apay nga adi badangan Apo Diyos at adu din kaman na sa ay question ngam isa kasi na ay dapat siya maawatan magay mistake Apo Diyos magay lawaan Apo Diyos datakoy kadanan bakang takon ibagay si Apo Diyos ket mangidumduma si Apo Diyos ket waday adi na sungbatan di kararag na di gapuna di no minsan datako man pay di kadanay no adita ko naila din kina Diyos Apo Diyos ay layden na napota ko ay Hesus Kristo ay parang ay si amak ed langit dagdaguso na tulungan dadin ipugaw ay man kararag ay man adawag ang sisiya si agaw yan nilabi kananas di ngam wada din inpaudinas na no umaliak nga ta wada nga tay pamatis nan rabaw di daga wenno at atik samat ti pamatin di pugaw mo umaliak sina apay nga yung tapina di ay pamati when ta kailangan patiin ta ko gamin di kina Diyos Apo Diyos di sign number 1 ay requirement di iyat di man kararagan Apo Diyos patiim din kina Diyos na patiim no sino si siyay Diyos en sika et aksipam di no inawat mo si Kristo nan balin si Diyos ay tatang mo ay naayat en sika kailangan ay patiim di
ay gapu sin panakirelasyon mon Kristo at din layad en ama en sika. Ket kaman din layad nan Kristo. Ilaem dadi at siya'y patiem. Adi kan patpatien din kan kanan dinamnam mo numamingsan. Ay kan kanan satanas. Sinamnam tako adi masungbatan san kararag mo. Tanad adoy kurang mo. Adi masungbatan san kararag mo. Tan kurang di pamatin kan kananas di. Et numamingsan ay ayunan tako di. Autot iwa. Adoy kurang di pamatik. Iso nga adi masungbatan din kararag ko. Doon inyat musdi at inabak dakan satanas. Isu nga, nuwada day bagbagana, sinamnam, kalabanan takudi, ay mamatya, ay si Apo Diyos kat Ama sisiyaan saken, laylay din na saken, gapuon Kristo, kat wada sisiyan saken, badangan na saken, kanan takusdi, ilaban tako din pamati tako, kontraan tako da din dua-dua doy, ikarkargan satanas, napadpadas ko din numamingsan, sin panagkararag ko si panakaagas, panagtrabahon di salon at en Apo Diyos, en sa wada da di ay karga-kargan satanas. Ngem kalabanak di, tan amok din parabor Apo Diyos, ay inawat ko en Kristo, ay sin inawat ko sa Kristo, naawat ko din layad en ama en saken, ay wadan Kristo. Naawat ko matlang abon din pamakawan Diyos en saken, sin amin ay kurang ko. Naawat ko matlang din asina, tan amin ay asina, layad na, pamakawan na, wadamin ang Kristo. Iso nga din inawat ko si Kristo, naawat ko di ay parabor na, naawat ko di ay asina, at ang Kristo ay naawat ko di, at din Espiriton di asi, Espiriton di layad, Espiriton di parabor, siya'y manublaan saken. Kanak sidi, at lumaban at sidikat numamingsan lata, ipapakin lata. Din kabusor ta say adikan patien, ay maawat mo di ay sumbat. Isu nga mailay yun numamingsan at apay nga di makaubla, din power Apo Diyos, uray lay din na kumadiman ubla, tan inta ko gamin, en patpatien da de ay ulbud den satanas ay umalasi sinumnum tako ng mangkarkararag tako. Isu nga cast out nyo pa di mabalin nyo ay pakaanan di sinumnum nyo. Nuwada da di tanda di manglaplaped. Isapay ay amagan di kabusor no amum din sitwasyon mo. Wada nung mamingsan ay amum di sitwasyon mo way nang kurangam wano waday kaman en dakdake ay problema, wano may panggap abos sakit yan, imbagan di doktor, ay kaman na di sakit mo, delikado adina, etno adin maagapan na, at matrika, kakaman di, salay narigat mo ay kalkalabanan tan gapusin kali ay doy, ay nagngam at may sasaksak o saran di inimi di, uray no tatiwa di ay kamanan, na diagnose da, ngem sadi na yan di usaran, di kabusor ay saksak nan sikata, di ka maawat di milagro. Isu nga dadi ay inbagan di asensya, nangat ngato si Apo Diyos ay doktor. Et kanana pa'y abo, amin di sakit, at binayadan ang Jesus paranda kayo. Isu nga si Jesus, di bayad di sakit ako amin ay indawat ama, ay nang bayad si sakit ako sin cross. At sadi di ilaban mo, din kalin ang Apo Diyos ay tututiway manakabalin, siya'y alam at rejectarum di. Isu nga numamingsan, dadi din narigat sin ingkaamuan, dadin do'y negative, mayak ay di pukusan ako ay una din positive, ay kina Diyos and Apo Diyos. Kanan di udong gamin na mangilaban, mayat tama amam di negative, ta amum di at may mangkararag, kananda no mamingsan, pero na amam di negative, no na amam dari sitwasyon, sadi at di usaran di, ini memang kontrol sinamnam mo, napadpadas ko'y kaman na di, ngayon salamat na tinmulong si Apo Diyos, ay nangitdo siya di man overcome,
at adu din na overcome tako si sitwasyon, si salunat, dadin saksakit ay doy, magdidemonyo, dadin da kinapubri, dadin magay pangaam, magay kanam, magadi ilakom si usaram, dadadi at adu dadi. Adak maibaga amin, ngam dadi di inamamag satanas, ay kinalkalaban ko sinan minsahin di Ebanghelyo ay inawat akong Kristo ay libre anay. At sadi din na ilak di power di kalin Apo Diyos ay nutak deram di babaan si panakamu man Apo Diyos man ubla si Apo Diyos inday tako. Kaman na di iyat di mang kararag. Bakan ka ng kararag sinamingsan yan. Kaman magay narikrik nam, magadi pampamatis di kararag mo, yan insurrender mo tan kanam ay adibo dengan Apo Diyos ti kararag ko. Mairat ako ay uray si Apo ko ay Sukristo hinwadad gitsin mani. Kaya't nang kararag, asina umay nila din pasurot na, nasasayop na. Umay kasi nang kararag si Apo Jesus, ina kasi nila din pasurot na, nasasayop na. Ingganas namin talo ay inulit na din kararag na. So ano kaman na dis Kristo, di mabalit ako aboy amagan. Di iyat ako ay masidag an amata ko ay Diyos. Si Kristo to pa ikat man patpatnag ay man kararag. Iso nga sidita ko, di gapunas di bagan takon kanan ay ta disturbon takos Apo Diyos. Bakan pa'y sadi. Bakan daray din na kalina ay disturbuan. Tako taban idadawat na nung marengreng bakan sidoy. Si Apo Diyos pa'y ay pangkarkararagan tako may ayos siya. No wadat ako ay mangkarkararag si pamati. Layde na ito anday tako siya at ako ay mangkararag. Iso nga bakan tako rengrengen pa'y si Apo Diyos. No diket di imay tako siya kaman si Jesus Christ ay numang kararag kat inulit na din kararag na bakan tapno rengrengen as amana. No diket di tapno karkaro ay may communicate na no nga na diwada sin puso na ay inkargan di Holy Spirit and siya ay i-communicate na ang Apo Diyos tama i-connect na di kaman na di yat ako tanad adu nga rod di mang bader enday takos ng rabaw di daga. At adu din pinadpadas ko ay nung maming sapay umali di fear, umali din agyat. Kama din mamamag gadwani, agyatan di lubong di pugaw. Sinan COVID anay. Ngayon nung analyzen tako nga rod din kanat. At adu di man positive. Ngayon man recover daat ay magat di na-inject ang daidaya. Din udo may man testimonyo man kapis barako yan nak din 14 days yan na i-declare ay recovery. Into iyat na di. So lay doon ay kalian. Ay bakan kakaagyat nga roditan. Apay nga nan recover nga eh. Kat magamot din na pigsas agas ay naikarga. Mabalin nga din udom ng karkararag na. Mabalin nga din udom kat napigsay resistansya na. At di maitduot ko mga rod sinanlubong anay. Din into iyat di pumigsa si resistansya. Into iyat di pumigsa si pamatin Apo Diyos. Tadita ko umagyat sin amag satanas ay doy. Tanbakan ba't si Apo Diyos. Di mang puspus si ipugaw si kaman na day pamayan. Iso nga dan ako di mailat ako tadita kung i-allow din agyat ay doy ta din agyat ay sana. Sa di manghinder si panag-ublan Apo Diyos. Iso nga si Apo Diyos kana-kanana. Adi kayo magyat. Fear not. Fear not. Adi kayo magyat si sakit. Adi kayo magyat si satanas. Adi kayo magyat. Fear not. Fear not. No nga rod. No ibagbagan di kalin Apo Diyos. Di kayo magyat. Di kagyat yung si siya. Now, no kaman na di kanan Apo Diyos. Dindoy nga rod mangbutbuteng ay dadi. Bakin napon Apo Diyos. Iso nga, dana kumadi mailat ako, numan kararag tako, dadi di gubatan tako, tan si Apo Diyos pa'y mangsungbat si kararag. Dahil tako di kadana di, ay mandenge gamin silang kalkalin Apo Diyos, mandenge sindanay sursuro, mandenge sindanay preaching, the gospel, ta pumiksa di pamakit ako, taman balin, ay powerful diyat ako, ay man kararag ang amata ko ay Diyos. At sana kasi hindi laydak ay isuro undat ako, iso nga namang kararag kayo duwani, ilhain nyo si Apo Diyos, ay tatang nyo, ay naayat anda kayo, ay mangsungbat si kararag, babaan ang Hesus Kristo, ay inawat ako. Siya di ay kakabsat kakailyan, sinan kaigurutan, si Apo Diyos, ay amata ko baba ng Kristo, laylay din na day tako.
So nga dengen na din kararag mo. Dengen na din kararag tako. Iso nga rugian nyo tayo makararag. Rugian nyo ay i-apply da na ikalin Apo Diyos, tasay makaawat ako si sungbat. When no manifestation din answer di kararag. Siya na si Apo Diyos simang ipakawat na kayo, na bendisyonan kayo baba ng Kristo, sa din inawat Diyos Kristo, din bendisyon Ama sinanggap na kayo. Kaya't sana dipatian nyo at asiyon ikararag, taman manifesto sin panagbiagyo, ya salunat, ya sin kailangan tako. At siya din nga ron kakailyan, kakabsan, at lay ka man kararag para day tako kasi. Ang aming nga Diyos, sika di tunay amaday dayaw, sika di tatangmi, babaan ng Kristo, sika ay nasantuan, na ayat, managparabor ay Ama, kat babaan ng Hesus Kristo ay anak mo, indawat mo amin danan karkarim unda kami, panakaisalakan, panakaagas, panakabindisyon, panakawayawaya, pati ayat mo, panakabalin mo, at naawat mi, babaan ng Kristo. Sik ang aruday Amay Diyos, babaan ng Hesus Kristo, di mangi-manifest, mangiparangarang sinsina, ay anyaman da din, kasapulan da na ay makipagkarkararag, udwan ay labi, uray pay da din, waday rikrik na ay sakit, ket sinagan Jesus, at umimbagda, dawatan mi ang mga Diyos, uray pay da din umugyat, sin da din pagkakasapulan da umugyat, sin mapaspasamak sinang lubong. Din turod mo ay Ama ay Diyos, ay wadan Kristo, ay wadan da ida, ket man ubla babaan si power the Spiritun di turod, ay man operate in dayda. So i-commit ko da idang sika, ay Ama ay Diyos na bendisyonan, kapusin bendisyon mon Kristo, yam na agasan babaan en Kristo, iya rumangay babaan en Kristo, babaan si Spiritun di kinarangay, ay man ublan dayda, babaan en Kristo Jesus, ay wadan dayda. Ket salamat ay Ama ay Diyos, da kami ay igurot, ket adikan ilaslasin da kami, ay adikan gagaan da kami, no diket di, da kami ay igurot, at babaan ang Kristo, at nilayad mo, inayat mo da kami, ay kamanmatlang panang ayat mo, sin amin ay anak mo. Dan hangaro di dawat min sika, sinagan Hesus Kristo ay apumi. Amen. Ket amen. Ingganan to kasin, sin umali ay live stream tako. Bye-bye. God bless you.